Ada ya uaknya Bang Kiwir nih, orangnya rada kocak. Dia sakit guys, kan dirawat ya di rumah sakit. Nah satu hari pernah Bang Kiwir kebagian ngejagain. Nggak ada angin, kagak ada hujan. Dia ngomong begini Bang Kiwir, "Wir, ini infusan udah berapa botol wah ya hari ini?" Bang Kiwir bilang, "Lah ada wak kali sehari wak make infusan 3-4 botol." "Lah banyak ya," kata dia. "Sebotolnya berapa Wir?" Dia nanya begitu dadak baik. Bang Kiwir jawab, "Gocap 50.000. Asal-asalan guys. "Oh, Wir," kata dia, "sekarang begini beda. Kalau susternya ngasih lagi infusan, wak kagak mau pakai." "Lah emang apa wak?" "Lu tawarin kalau ada yang mau, wak mau jual beda. Duitnya lumayan, bekat kita beli nasi padang, kenyang daripada ginian."